Hum hain Arakan Rohingya Salvation Army, azadi ki hai hamari ye kahani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar ARSA Media Group or báiyain ókkol, zedukkún añárar Rohingya zati báiyain ókkol asó, bekkúnor dua de salam. Kessú hóbor diya asé báiyain, bezar no óiyo. Yiántu kessú hóbor aní di diya, zibá Nur Hábi asé, Mastor Zafor, Daktor Yunus, Dil Muhammod, edaranor hodukkún manúic ziín agor tonzim ókkol goijjé, cúru foijjonto ARSAr hálaf gorí gorí aiyér dé manúic, e manúic iínor hotá hoóidde eriya. Te gaa torbiyot bála nái báiyain ókkol, tobó hotágin hoó foredde, e manúic iíne añárar Rohingyare, añárar Rohingyar azadilla buli e manúic iíne hoddúr foijjonto añáráre foóñsaibó dé, tuáñráre agor ottór maijjé kessú hóbor hoóilam dé asé. Duniyair maijjé foicálla buliyóre aziya añárar Rohingyare hoddúr fisé loi giyé goi dé, hodún manúic dé asé añárar manúic. Fuain sain ókkol dé asé, hána gane bula ukka mari mari, tura mura baf mare thiañ di di, engori mongori engori gori manúic maraiyé hon tará. Tuáñráre saibélla buliyóre, yián fúnibélla, tuáñráre ekkeda yián báfi sinti saiyóre, itarar ekkeda hálot, itarar hondilla goríbo dé añárar Rohingyare iíne, hoddúrot félai dibo dé, yián saibélla buliyóre tobó dhabol gorí diya giyé, hás gorí diya asé, yián Abu Majid bái. Onorár hóbor diya asé, beca beci fúni dé héndilla asé. Toi e hóbor gán diya asé, cúndor gorí, bála gorí fúni baade diya asé. Tamam Rohingya zedukkún asé, bekkúnore zanai diba buli acá gorí, héndilla zedukkún Abdul Hái tará asó, yiánti Kasim tará asó, toi aró aró héndilla Nur bái tará asó, héndilla Duni Cobbir tará asó, Cobbir bái tará, zedukkún manúic ókkol asó, tuáñra diya asé. E agor tonzim goijjé dé manúic iíne hoddúror maijjé foóñsaibo dé, ARSAr jomaat ibá no bainté foijjonto añáráre ze bula bukkagín maijjé itará, e forota iín hondilla gorí gorí ór keéngorí keéngorí maincótti hókumototti sairó mikká itará keéngorí ór itará diya asé, ar tani tani foicá ókkol sulaiyé dé tuáñráre agor ottór maijjé e ARSAr tonzimor manúic. Iíne ki goijjé dé, tuáñra buzí só há. E foóñsaiya ókkolor, iín aijja fura duniyair maijjé lok foijja kuñiror dóil kiyólla óiye dé yián soóna tuáñra. Fool kuñir, fool kuñir, ze fool ói zagói. Ar ze Nur Hábi, tuñí zaror kúdair maijjé añí Nur Sultan. Te tuáñra to Mastor Zafor, tuñí to añáráre bála gorí sinódde manúic. Tóile duniyair maijjé endilla ekkeda mosibotor hálotor maijjé e Rohingyaye háñsuri óre kul dóri no faredde zagar maijjé. E hálotor maijjé tuáñra diya asé endilla endilla ham ókkol goródde, tuñí to cúrur lóti tuáñra e forota iín ókkol goijjíla dé añí bordac gorí no fari bái, hodukkún hás gorí Mastor Zafororé hoóidde, tuñí to bocé añárar fúañijja óile óito faro, ekkena cóñço óile óito faro, zein za óuk, ar Nur Hábi hoóidde, tuñí to añárar sinódde manúic. Ze hotágin tuáñra, ze alfaz ókkol tuáñra de asé dhíkala gorí diyó duniyair muúnti, zodi se tuáñrar yián bodola loi fare de héndilla ekkeda mouka, héndilla zaga zodi óito, aijja hókumot loi eddo tuáñrar bodola luwa foitto de mamela iín. Wallahi, iín hókumot loi eddo bodola luwa foitto tuáñrare. Aijja añárar tamam Ruáinggare tuáñra dhufar hone. Aijja tamam Ruáinggare barbar tuáñrare ekkeda zedukkún añárar baár decor maze óite ar de asé tuáñra eçé bútore hodukkún ARSOr namor maze furan zoñre dóijja hodún manúic. Endilla foñsá hán goródde, endilla yá. Tuáñrar fec salaibálla buli ore tuáñra de asé aijja 20-30 zon, 40 zon maincé. Eçé to tuáñrar manúic aró asé de, bout asé, híin ókkol fissá fori roiyé de eri. Toi eddúggun Arkani báiyain ókkol eéngorí háñsuri, honímikká, honímikká háñsuri aṭáiyottí añára kullot nofaidde zagar uore, tuáñra endilla gorí uggúa fet falibálla buli tuáñra endilla hodúggun añára Ruáinggare eéngorí dhufai felodde endilla yá. Tóile zibá mastor Zafor asó, tuñí age uggúa zodi híbar maze aññí uggúa manúic zodi ekkini gorí bíri aitam buli tuñí añáráre hon foñtot felaita, tuñí uggúa hotá hoilá de, aññí age ekkán kiligor maze hoilam yián. Toi tuñí de asé añárar gurúfor maze aibálla buli Nakká sáti aiyér de, tuñí homos gunano hottí aiyér hén goiyóre tuáñra baré aní anti aiyér de ottór maze tuñí uggúa hotá hoilá de hoóde Nur Sultan. Amerikár maze hoóde uggúa maiyafuaye hoóde endilla endilla tamam Arkan de asé zedúggun añárattí sá saman lage, iín bekkún dibo hoiyé, baf mori giyé, bafe bule Arkanolla de asé añáráre maiyafua íbar wada gorá giyé de hondilla doulot ola manúic, íbar ze doulot ín asé, ti fuán oddok de asé Arkanor zobinolla hóssa goríbolla. Te maiyafuaré hoi giyé de, tóile maiyafuaye ki goijjé, héndilla uggúa manúic tuáñr de eçé tuáñre lof faiyé, tuñí hoiyó de, tuáñra añáre de asé Amerika zaibálla, tuáñra añáre hóros thiañgin, biza thiañgin tuáñra do. Aññí de asé fura Arkan azad óde hé duggún zinis diyum, tuñí hoilá de haré, añáre. Te iín zodi sarma sarmi ó hoi no faillé, tuñí ehón noóile gurúfot aiyóre yián díkela goríyore soó, yián zodi hoi no faillé, aññí eçé te ar ki hoiyúm, eçé añáre tuáñra zendilla sácci diyabó, héndilla sácci loiyóre hoi fariyúm. Honnót Nakkasa birisor yór maze boiçók goijjé de yót. Te endilla toi añára de bekuf manúic de no, toi híyan tiyót failam de tuáñre, tuñí hoddúror manúic de, ar su goijjé de manúic ín, ar de asé tuñí uggúa manúic éçe bútore siniyar manúic accíla de éçe bútore ar sur maze. Ehón tuáñrar bútottí zodi héndilla dui lombor hotá hín zodi niyolilé, e Ruáingga zaibo hoçé hín. Te héndilla zibá tuáñra uggúa Háfes Nur Mahámmod buli hoiyóre Mondur ikkár manúic íte Saudi Arobot accíl. Tóile uggúa tonzimoré tará ekkán ham goríbolla buli óre giíl de zagar uore ARSA re kaka Bacfai, Haccó Bazar Ali Zalor maze tokoriban ekkán mottob dil de héçe bútore holák tiyar mal de asé zibá tuñí, giyar, DJF or manúic loiyóre dó zaiyóre, DJF ne ki hono óibo, tuáñra ze ofissan tuáñra de asé kuk goríyore loi aiccó, ekkuare trak bóri loiyóre sá saman, kompiutar óite loi bekkún loi aiccó. Ibáu tuáñrar ARSA r manúic. Eha Daktor Yunuse zodi aikká fom maze zaiyóre zodi hókumot loi hotá hoi, Mog bagi loi hotá hoi, tuáñrar zedún foicá diya fore, en goile ibá uggúa tuáñrar héçiyar uggúa murubbi ana goródde uggúa furan murubbi zoñre dóijja. Eha tuáñra Nur Hábitara, tuáñra yó sinódde manúic báiyain ókkol honí giyóre, aziya añára decólla buliyóre, dec dec gorí, e Ruáingga keéngorí añára decór maze zaiyóre de asé, añára cánti bafe tákiyum. Eçé bútore tuáñra engorí kér base, hom basiyóre zodi e Ruáinggar fiçóbottí e foijjonto e toóñca India se cúru loti gorí, yar sáre de asé tuáñra keéngorí domon goríba de, yiánor uore tuáñra de asé ziín furan tonzim goijjó de manúic ókkol asó. Ín aró aró asé, endilla bout asé ín. Eddur dehái no diri, aijja tuáñra ze Alfasán Nur Hábiye niyalaiyó, ze Alfasán ze killi hom maze tuáñrare yiánti di de killi inor maze lamaiye aró dur dur hotá hoó no forer. E Arkanor zobinolla buli tuáñra ki goríba de? Añárar e Ruáinggaye decór lot faiyum ne? Tuáñra ze murubbi ana goródde manúic ókkol asó, ebbe Amerika foijjonto óite loiyóre decór bútore gulai gulaiyóre de asé roiyó de manúic ín loi. Añára decór lot faiyum né báiyain ókkol, tuáñra duniyait de asé zedukkún manúic ókkol añárar nam dóijje de asé, tuáñra hóbora hóbori tulódde báiyain ókkol asó. Tuáñra iín uggúa lela goríyoré soó. Hoddúr loi zaibou de iíne furana tonzim goijjé de, ar de asé eçé refugee maze hodukkún manúic ziín Dilmammo Tilmammo hoódde asíya, toi murubbi baiccé de eçé bútore kessú mole alem ókkol, kessú mastor ó asó. Tóile tuáñra eçé baiccó de eçé bútore ódde de itará loi tuáñra de asé link asó de manúic. Ziyán buzá zar, zibá Dilmammo buli itar dara hodún manúic mara giyé de híin to añáráttu zairi yó zana asé, cúwa hísabe ó zana asé. Ar ze moloi hodukkún de asé, e udóngor tudóngor hodukkún, guitta guitta hodukkún, Cékul Hadis hoóde né, híinoré, híinor nam diyoré ziín solódde asé. Honódin Arkanor zobinor maze gaa sam félai dedde hodukkún mujahidin goródde fuain ókkol asé. Honódin e ARSAr ekkeda bála tarik goríba to, bála ekkán tarik goríba to, tarálla dua goríba to, taráre bol diba to. Eddin honódin ARSAr fuain, ARSAr jamator bana na, cúdu nam dóijjo de asé de, asé né? Te ehón moloir namor maze, mastoror namor maze tuáñra engorí gorí hátta, hátta, hátta guruf banai banaiyóre endilla ducmona ducmoni goillé añárar dec báiyain ókkol keéngorí añárar decor maze, añárar wotonor maze zaiyum de, Ruáingaré engorí athái fanir maze engorí félai diyoré tuáñra de asé foicálla buli Allaye tuáñrare hálal goríbo. Ar mouka zodi Allaye zodi mouka iín faile, honódin to eddin riti to firi aibó. Afganor maze, Filistinor maze cúd dóraiyóre guli maijjíl de, tuáñrare cúd dórai guli mara no. Ekkuare sálar boska bori bori óre oin dórai diyóre buijjó né, petrol mari héçe boska bori óre mela mari óre fura diya no foribó tuáñrare. Ze toóñcagin tuáñra dec eçé goródde asó, tuáñrare guli mara no, boska bori bori óre petrol mari óre oin dórai di fura di mari féla no foribó tuáñrare. Ze murubbiyana goródde manúic ókkol zedukkún asó cúru foijjonto céc foijjonto óite. Te yíanolla hoóidde báiyain ókkol zedukkún añárar Arkanor zobinor báiyain decór bútore baáre zedukkún asó de e hóbor, e Nur Hábi itarar, itarar hóbor gín fúnodde asó. Tuáñra eggúa cúndor gorí han bóri fúnile añárar decólla itará ki goríbo de, hoddúr óibo de. Yián ekkena gorí buzí saibálla buli hás gorí Abu Majid bái, onora añárar bocé ek hátkana dhoóñr óile noóile fúañijja óiba, eddúr óiba diya. Te yíanolla hoóidde tuáñra de asé iín gom gorí tuáñra hotá iín han bóri fúnileyóre de asé bekkúlla zanai diba buliyóre acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gaa torbiyot bála nai de hísabe tobo mata forer iín hodún gaa keñs ói uçé raitta de asé, iínor hóbor fúnile, iín fúniyóre ratiya gúm eddo, añárattú sukór gúm eddo giyói. Ó Allah, e foijjonto yó bútore bútore iíne e toóñca iín decór bútore baáre ettóttor uggúa dhaktori nustará. Hodún tuáñra endilla uggúa basár murubbi buli hoiyóre añára basí loilam de hodukkún fura Arkani maincé basí loil de hodún manúic. Tuáñra zodi ettóttor hosúri ókkol goríle, keén óibo de fisé zaiyóre yá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.